Hiti FM, the best vibes. ʻIa ora na, tōʻu iʻoa ʻo Eimeoho Iore, e rave ʻohipa vau nō te fare tāpihoʻoraʻa nō Papeʻete. E teie mahana, ʻua tupu te ʻōpereraʻa parau tiʻite, certification Voltaire, nā te mau rave ʻohipa nō Tino TV. E 20 taʻata tei haere mai e faʻaʻite tō rātou ʻite nō te reo farāni. Te parau tiʻite certification Voltaire, nā te mau rave ʻohipa nō TNTV, e nehenehe te mau taʻata pāʻatoʻa e haere mai iā mātou, fārerei iā mātou, nō te tītau atu te parau tiʻite. ʻUa faʻanaho mātou nō te mau fare haʻapiʻiraʻa taturita, fare mata, nā te mau tamariʻi piha CE2, tae noa atu piha CM2, e ʻua tiʻa tō rātou taʻata rahi, ʻua ani mai tō rātou taʻata rahi iā mātou, e haʻamau atu teie parauhia nā te reo farāni projet Voltaire, nā te mau piahi, nō te faʻaʻohiparaʻa te reo farāni nā roto te roro uira. Te roro uira, e nō te mea te roro uira teie nei, e mea, e taoʻa ʻōhie nā te mau tamariʻi, nō te faʻaʻohiparaʻa te ʻite nō te reo farāni. Teie parau tiʻite certification Voltaire, nehenehe te mau piahi e ani tō rātou mau ʻorometua, ʻia haere mai fārerei iā mātou, nō te tuʻu atu iā rātou teie faʻanahoraʻa, projet Voltaire, tē vai ra atoʻa te mau rave ʻohipa o te mau taiete, nehenehe tō rātou tītau teie parau tiʻite certification Voltaire, e haere nō rātou fārerei tō rātou mau tiʻaraʻa, tō rātou mau faʻatere, e nā rātou e tītau mai iā mātou nō te faʻataʻa atu iā rātou mea nāhea te reira. Hiti FM, the best vibes.